þið tappið. Hvernig var upplagið og bara hvað klikkaðir? Já, þú vilt ekki að ég tali í klukkutíma, ég get alveg gert það. Það var allt sem, við mættum ekki til leiks. Og hvernig stendur því? Já, það góð spurning. Þú ertum að vera í undirbúningi í 6 mánuði, berjast við hérna veturinn og allt þetta, skandiðisþungliti og fá að koma á rennisléttan Kópavogsvöllinn. Jú, jú, að ringda aðeins og blésa aðeins en maður hefði haldið að menn myndi vera svona eins og beljurnar á vorina, vilja hlaupa og djöflast. Svona eins og gáminn? Já, akkurát. Ég meina þeir mættu og voru bara miklu grimmari og ég held að við myndum bara verið þakklátið fyrir að hafa tapað 3-1, sko. Þannig að við þurfum heldur betur að taka úr saman í andlitinu ef við ætlum ekki að við með svona frammistöðu, þá lendum við bara í ströggli deildinni, það nokkuð ljóst. Hvað var fór í gegnum hausinn á þegar þú sást hvað var í vændum? Ég held á þessum 2 árum, þetta 3. árið, þá held ég aldrei séð okkur svona lilla. Við höfum oft, ekki oft, við höfum spilað einhverja leiki þar sem ekki verið alveg í topp 10, en ég held að þetta sláu öll með. Og að þetta skuli verið í opnunarleik, að það svolítið skrítið, sko. Var þetta kannski svona karakterinn í liðið og hjá þeim sem eiga að stíga upp þar? Ég veit ekki, þeir eru menn að segja hvað karakter, hvað það? Ég meina, hvað getur að segja það, fyrir mér það bara þannig að þú fer ekki í fótboltaleik og þú ert ekki tilbúin að hlaupa og djöflast, keyra einhverja einustu tæklingu til að vinna, að alveg saman hvað góður í fótbolta, þá getur aldrei sýnt það. Og mér fannst bara káfa með vera, þeir komu hingað til að leggja þessi dýrt fyrir þessi stig og hendur sig hvert einasta bolta, tók enga sjensa og bara mjög við fyrir svona, já, svona hálfgerir, svona amatörar í því sem vorum að gera. Vorum töfuðum boltanum illa á slæmum stöðum og vorum ekki svona atvinnumenn í því sem vorum að gera, langt í frá. Og þetta rosalega mikið upp á. Og þú setur höskuldinn á, þá kemur svona meira líf inn í þetta, annars síðustu hvað, 20 mynduna eða svo? Já, jú, það gerir svona einhvað. Já, mér fannst þér alla tíma vera með yfirhöndina. Jú, við vorum kannski eitthvað hérna, en við sköpum ekki mikið. Við fengum hérna, höfum kannski getað bótað inn í restina hérna. En ég held að það getur verið sanngjart að hefðu við skorað hérna á smá darradans. Það gerir aðeins skemmtilega fyrir áhorfendur. Hefðu við skorað hérna í restina 2-3 og þá verður okkur 500 eftir, hefðu við getað verið smá. En svona er þetta. Þetta var bara einn af þessu dögum sem já, ég ætla að vona þessi dag að koma aldrei aftur. Þannig að það er rauninni ekkert jákað sem við getum tekið út úr þessum degi og leik. Já, ég þarf heldur betur að rýna þessi í það ef ég að finna eitthvað jákvætt. Það er rosalega lítið. Eina jákvæð sem ég get við, mótið byrja en ekki á þann hátt sem við vilja langt í frá. Adi, takk. Það eru langir dagar og nættur framöld að það er að liggja yfir hvað ég að gera. Ég meina, leikmyndir eru tæknilega góðir, en það vantar eitthvað, eins og segir. Já, en ég meina, nú erum við búin að spila mikið að leikjum og við höfum aldrei spilað svona. Og ég held maður þurfi ekkert að liggja neitt rosalega mikið yfir þessu. Þannig að ef þú leggur þig ekki fram og berst ekki um hvernig einast á bolta, alveg saman hvað átt góður og þá kemur það ekki, það mun ekki skína. Þannig að þú tapar öllum boltum og þegar menn eru ekki þéttir og tilbúin að leggja sig fram fyrir hvern og einn, þá getur ekki sýnt það sem við getum. Og það fyrst og fremst sem við þurfum að bæta. Menn þurfum að hafa gaman að sem að gera og vera tilbúin að hlaupa og djöflust. Þannig að þegar það gerir, að þá getum við sýnt hvað við getum í fótbolta og þegar við erum ágætir í fótbolta. Nú hefði einhver sálfræðing að geta sagt að þetta hefði jafnvel verið spennufall eftir 6 mánuða bið og reyna rétt af heimaleikja grílunni frá því í haust. Ég meina, það má kalla þetta allskins nöfnum. En eitthvað var þetta, fyrir mér er þetta bara slök frammist það. Og var hérna spennustið og hátt? Ég veit það ekki. Ég hefði haldið að bíða allan hennan tíma eftir að spila fyrsta leik og ekki að þetta kenna vellinum völlurinn er frábær. Þannig að jú, smá bles, en þú ert samt að geta að spila fótbolta. Þannig að mér finnst það sorglegt bara hvernig við erum að tapa þar allt í lagi, en að gera það þennan og það er svolítið sárt. Einn að lokum, nú finnst mér eins og þetta hafi gesti fyrra, Víkingur Ó kom í heimsókn og náði 3 stig, nýlegar í deildinni. Hvað mun Breiðablik gera núna til þess að þetta sé ekki alveg eins leiktímabil að freka sér stað eins og fyrra? Já, ég meina það voru nú gjör óleiki leikir. Það var allavega lið inn á vellinu sem hérna réð gangi ferðinni allan tíman. Við fáum bara 2 stórkostlega mörk á okkur. Í dag var allt annað upp á teiningum. Þannig að, og talandi um það með tímabilið fyrra, jú, við endum í 7. sæti.
en við vorum raunar með þetta í höndum alveg fram á síðustu ég held að verið 3 mínútur eftir að leiknum á 0-0 og við vorum búin að miklu betri á móti Fjölni í síðasta leiknum en endum í 7. seti og það það sem telur en heilt yfir var síðast tímabil alls ekki slæmt en við þurfum að gera mun betur ef við ætlum ekki að enda ennþá aftar heldur en það endum í fyrra það nokkuð ljóst og staðan svona núna með þessa frammistöða þá verður bara að ströggla með hvern einasta leik en ég ekki að bíða til þess að vera framistu í hverjum með þessari, það nokkuð ljóst. Þú erum svona frekar fáliðaður í vörninni, settir Gísla Jónsson í hafsett, hvernig fannst þér svona að það koma út og verður Viktor klári í næsta leik? Já, hann verður alltaf meira reddi náttúrulega eftir þessi tími líður. Vandamálum þá alltaf það að þegar hún kemur seint inn, að þá varst ekki með leikina til að koma þær í leikform. En þá þurfum við að nota þessa leiki bara til að koma mönnum í form. Og það má vel vera að það verði gert, við höfum bara að taka hérna ákvörðum með það. En svona spurningin hvernig fannst mér Gísli standa sem ég við, hann var svona ekkert slakar en einhver annar. Það maður gefur mönnum alltaf smá slaka, þeir eru að fara í aðra stöðu og menn það stress í gangi. En svona heilt yfir fannst mér hann ekkert slakar en hinir. Mér fannst bara að það var engin bragur á sig hjá okkur alveg frá upphæði til enda því miður. Hvers vegna? Ég veit ekki, ég vildi ekki svara því en það þurfum við þurfum að breyta því fyrir næsta leik, það nokkuð ljóst. Takk fyrir.